بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون. Цул тӀаьхьа ас шуьга весет до Делах кхерарца. Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا, боху Дала, хӀай иман диллина нах, اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, шу Делах кхерийла, нийса долу дош олийла аша. يصلح لكم أعمالكم, шу Ӏамалш тойийр ю Цо, ويغفر لكم ذنوبكم, шу къиношна гечдийр ду Цо, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Далла, Делан элчанна муьтӀахь хиллачо баккъала боккха толам баьккхина. Кхечу аятехь боху АллахӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ХӀай иман диллина нах, аша Дела хьехавойла дукха хьехаварца. وسبحوه بكرة وأصيلا. Цунна тасбихь дойла аша Ӏуьйранна, суьйранна. Ӏеламнаха боху, Дала Шен къинхетам бойла царех, и Дела хьахавар шена делларг Далла шена герга виг ву иза. Амма и Дела хьахавар шегара дӀаэцнарг Далла шена гена ваьккхина ву иза. И Дела хьахавар дега кхача бу иза, хьан дегӀ оцу кхачанах дӀахаьдча, дала а делла дӀадолуш санна, хьан дог а Дела хьахаварх дӀахаьдча, дала а делла дӀадолуш. Оцу латтаха хьан дегӀан каш хуьлуш санна, хьан дегӀаха хьан даганна каш хуьлуш ду, хьан дог Дела хьахош вацахь. Дела хьахавар ахь даган тоеш, кхиеш йолу хӀусам санна ю иза, ахь ша дӀатесча, тишлой, бехлой дӀайолу иза. И Дела хьахавар, и хьахош болчарна герз ду зуламе нахана дуьхьал. Шеца цхьа цамгар йолу дегӀанна даим молха оьшуш санна, даим дарба оьшуш санна, хьан даганна оьшуш ду и Дела хьахавар. Хи чохь болу чӀаран хи санна оьшуш ду вай дегнашна и Дела хьахавар. Хи чуьра и чӀара хьалабаьккхича, цунна хьал муха хир дара? Иштта ду Дела хьахош воцу дог. Али Ӏимран сурат чохь боху сийлахь волчу АллахӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إن في خلق السماوات والأرض, баккъала а стигланаш, латта кхолларалехь, واختلاف الليل والنهار, буьйсий, де хийцадаларехь, لآيات لأولي الألباب, билгалонаш ю-кх хьекъал долчу нахана, ойла еш болчу нахана. الذين يذكرون الله, Дела хьахош берш бу уьш. Ай, и ойла еш берш, и хьекъал долу нах, Дела хьахош берш бу уьш, قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Шаьш ирахь болуш, шаьш охьахевшина болуш, шаьш шайн агӀонаш тӀе дӀатевжина болуш. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Стигланашший, латта кхолларалехь ойла еш бу уьш. ربنا ما خلقت هذا باطلا. ХӀай тхо кхоьллина, тхо кхиош волу Дела, ма эрна кхоьллина дац-кх Ахь хӀара. سبحانك فقنا عذاب النار. ЦӀена ву-кх хьо, АллахӀ, цӀера Ӏазапах, жоьжахатин Ӏазапах тхо ларде Ахь. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ша хьахаве аша, Ша шу хьахор ду шуна. Шена хастам бе аша, Шена шукур де аша, Шена инкарло ма е аша, Шеца керстанал ма де аша. Иштта и Дела хьахавар пайданашех бу ахь хьайн мотт а гӀийбат дарах. И гӀийбат а хьайн бусулба вешина тӀехьаш и реза воцург ахь алар ду-кх. Боьха къамел дарх, эладита дийцарх хьайн мотт ларбар. Делан Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر مثل الحي والميت. И Дела хьахош волчунна, Дела хьахош воцчунна юкъахь йолу башхалла дийна волчунна, веллачунна юкъахь санна ю иза. Ма йоккха башхалла ю-кх иза. И Дела хьахавар кепаш дуккха а ю, царех ю, масалан, шайна цхьаъ билгалйина меттехь ахь Дела хьахавар, машенахь воьдуш хуьлийла хьо, я хьайн хӀусам чу волуш хуьлийла хьо. Иштта билгалйина меттигаш йоцуш, кхечу кепара Дела хьахавар ду. Царех цхьаъ билгалдина вайна Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. И бохург ду, цхьа а Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург. И цхьаъ ву, шеца кхин накъост воцуш, ша дерриге а паччахьалла цунна ду, ша берриг а хастам цунна бу, массо а хӀуманна ницкъ болуш ву иза. Делан Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: и لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ӏуьйренга ваьллачо и алахь, ИсмаӀил-пайхамар тӀаьхьенах, Ӏалайхиссалам, лай маьрша витина санна ял ю цунна. 10 дика дӀаяздо цунна, 10 гӀо дӀадойу цунна, 10 даржангахь хьалавоккху иза. Суьйренга валлалц шайтӀанах ларво иза. Нагахь санна цо и дешнаш суьйранна алахь, иза ял ю цунна, Ӏуьйренга валлалц шайтӀанах ларво иза. Кхечу хьадисехь боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: и لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. 100-зза алахь, 10 лай маьрша витина санна ял ю цунна, 10 дика яздо цунна, 10 гӀо дӀадойу цунна, оцу дийнахь суьйренга валлалц шайтӀанах ларво иза. Къематчу дийнахь цхьа а вогӀур ма вац цул еза Ӏамал йохьуш, и цул дукхинарг воцург. Ма маттана дай дешнаш ду-кх уьш, ма терзан тӀехь деза дешнаш ду-кх уьш. Ӏайшас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен массо а хьолехь Дела хьахош вара иза аьлла. Ша оьгӀаз вахана волуш, ша самукъадаьлла волуш, ша садаӀа волуш, ша кӀадвелла волуш, массо а хьолехь Дела хьахош вара иза. МуӀаз ибн Джабалс аьлла: ялсамане охӀла цхьана а хӀуманна дохко бовр ма бац, шаьш хӀокху дуьненахь Делий ца хьахош, даьккхина саӀатан дохко бовлуш санна. ХӀокху дуьненахь ша даьккхина долу цхьана саӀатан оццул чӀогӀа дохко бовр бу уьш. Мел дукха сахьташ дӀадоьду-кх вай, мел дукха денош дӀадоьду-кх вай, мел дукха беттанаш дӀадоьду-кх вай, и Делий ца хьахош. Хийла синош дӀадоьду, и Делий ца хьахош. Дала лардойла вай царех. Дала Ша хьехавар вай маттана марза а дойла, ийман лойла вайна Ша хьехо, иштта Ша дукха хьехочарех дойла вай. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.